ndlela le iba livoco ngayo indoda engabuzwa yonke inanane lapha phandle bona ba athi bungena endlini umbona ngathi ngukhetsha ukhangela amantshontsho ukhangela nje into enowuthethisa ehleli neempumlo ziyashuka ufuna uva nje ivumba loba kha kungene inkazana ko-perfume engaqhelekanga angene erumini aphinde ajamele ibhedi uba zondlulwe njani avule yeyi undigqiba apha avule iwodro ajonge izikipa kutheni ngozisongo ehlobo yo yeyi baxakekile aba bantu akho nto engayijongiyo apha endlini ngawubona umbono wempuku ikhangela ivumba apho ngakho hayi niyasebenza bethu ndifuna nje uniqhwabela izandla hayi niyasebenza ndiyanincoma yo kuba lokusongela izikipa ngoku kutheni sezihleli kanje zange wena usonge izikipa zibe nje tu kubani yini awunozisongela wena ngokucaba phofu yazi amanye amadoda ade ibhedi uba ibiyondlulwe yinkazana imkile aphinde ayifunyoze ayondlule kwakhona ngoba kaloku funeka yaziwe ile hlobo ayaziwe ngokuba kutheni ngoku ibhedi ipilo ntontonzi amanga olunye uhlobo ii-continentals yeyi baxakekile yo